Ia, malo le soifua, malo le tauatai, malo foi le folau i si o tatou atunuu, aemaise lava o paaga le loa pe lea o lo o faaaogaina pea lenei auaunaga, ia aua lava le logologoina ia o lo outou paia, ia aemaise o lo outou mamalu i lea aso ma lea aso. Ia ua oo mai foi le taimi o tatou tala mai Samoa, usi mai loa lau faafofoga, o se faaopoopoga nei o tatou tala ia i lenei foi uluai aso o le masina lona lua o lenei tausaga o Fepuari. E tumua atu e tatou tala, ua faamaonia mai le toe maua i suesuega a le Matagaluega o Leoleo faapea ai ma le Matagaluega o Fui Mu ia le tino o se tasi o taulealea e toalua ai laua e le faapea na malelemo i Samalaeulu i le Aso Sa na se i mavae atu nei. Faamaonia mai le Sui Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo, e tasi le tino maliu na mafai ona maua i le aso ananafi. O se vaega maulu faapitoa a leoleo sa auina atu i Savaii i le taeao po lava o le aso ananafi, na mafai ona fesoasoani i le Ofisa po o le Matagaluega o Fui Mu, aua a latou suesuega i tino o nai nei taulelea. O nei alii talavou e toalua e faapea e tausoga i laua, peitai sa tausia faatasi lava e pei o se auuso. Ua toe aumai ai lapataiga taua a le Afioga i le Sui Komesina o Leoleo ia Auapaau i le mamalu o le atunuu, ina ia tautuana e usitaia lapataiga lea e tele ina tuuina mai i tala o le tau a Samoa i aso taitasi, aemaise lava i tala o le tai. Na ave ai le faafetai faapitoa a Auapaau i le Matagaluega o Fui Mu i le latou galuega fita, lea na o latou amatalia mai ai nei suesuega mo tino o nai nei taulelea e toalua i le Aso Sa ina ua tulai mai lenei faalavelave. E avatu ai faamaisega a Tala Mai Samoa i aiga ma uo a nei alii talavou ua motusia faafuasei le latou mafutaga ona o lenei faalavelave. Ia i ai pea aao faamafanafana o le Atua ia te outou i nei taimi faigata. Nisi o tala e le o mafai ona maua mai se faamatalaga i le Komiti o Faalavelave Faafuasei po o Komiti o Faalavelave Matuia le NEOC e uiga, e uiga i ni alii se toalua atoa ai ma se tausi soifua tamaitai ma se tasi o ave taavale a le Matagaluega lea na tuua lea na tuuaia e faapea na sosola ese mai ma le nofoaga na faanofoesea ai ae o atu i se masini tala tupe e tala mai ai se latou tupe. O lenei tuuaiga na mafai ona faaalia e nisi o sui ofisa o le New York lea e le o mafai ona talanoa i le au faasalalau ma le au tusitala. Ae ua o latou faaalia lea tulaga ona o atugaluga i le solia e nei tagata o Tulafono vavao ma tapu o le faanofoesea, aemaise lava lenei taimi o lea ua i Samoa le faamai. Faaalia e sui ofisa o le New York e pei ona latou lipotia mai lea tulaga, o le Aso Toonai na se i mavae atu nei lea na sosola ai latou nei i tua. E le i fia talanoa mai le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina ia Leausa Doctor Take Naseri nisi o le au faasalalau ina ua tapa sona finagalo e tusa o lenei mataupu ma ia faaalia ai e tasi lava le vaega o le au faasalalau lea ua ia faaaogaina mo le taimi nei. Ui ina fesiligia e le au faasalalau o ia e tusa ai o le vaiaso ua mavae, lea na fiu ai le au tusitala a Samoa e faatalitali le taimi o le fonotaga ma le NEOC, peitai e le i oo lea fonotaga, ae sa vaaia ua maea ona faia sana faatalatalanoaga faapitoa ma se tasi o alaleo faasalalau i Niu Sila. I lipoti e pei ona tuuina mai e tagata faigaluega a le NEOC o lo o taua ai, o alii nei e toalua o ni tagata faigaluega sa muaau i le aso tonu lea na taunuu mai ai le faigamalaga mai Brisbane i le aso 19 Ianuari, lea na aumai ai le pasese e 73, lea ua mafua ai ona oo mai le faamai i le atunuu, ma sa faanofoesea ai laua i se tasi o nofoaga faapitoa i Vaoala i le lua vaiaso talu ai. Ua faamaonia mai foi e nei tagata faigaluega, ua maea ona oo atu le vaega faapitoa a le NEOC i le masini talatupe lenei sa faaaogaina e i laua nei, ma tafagaina i vailaau faapitoa ina ia mautinoa o lo o saogalemu mo le mamalu lautele o le atunuu. Ua faaalia foi e sui ofisa o le NEOC o lea ua tuuina atu le mataupu lenei i leoleo mo a latou suesuega. Peitai ina ua fesiligia le Sui Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo e tusa o lea tulaga, ae sa ia faailoa ai o mataupu uma faapenei e uiga i tagata faanofoesea, e tatau lava ona fesiligia le Sui Taitaifono o le NEOC, le Afioga ia Peseta Numea. E le o se taimi muamua lea ua sosola ai ni tagata faanofoesea mai nofoaga o lo o puipuia ai. O le masina o Oketopa o le tausaga ua mavae lea na sola ese mai ai foi se alii talavou e suafa ia Ioane Ponifasio mai se nofoaga lea sa faanofoesea ai o ia i Moamoa, ma ia faaaogaina ai se taavale laupasese laitiiti e malaga atu ai i le taulaga i se fale talatupe e tala mai ai sana tupe. Peitai na maua o ia e leoleo o lo o tu i se laina umi lava i lea aso ma taofia mai ai ma molia atoa ai ma le faanofoesea atu ai ma tagata e latalata i le 70 sa i ai i lea fale talatupe i lena aso ona o puipuiga lava o le faamai. O le tala mulimuli ua aumai ni lapataiga mai le afioga i le sui usufono o le itumalo o Faleata Nu.3, le afioga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, i le faigamalo ina ia toe tagai totoa i aiaiga uma aua lava o tatou tagata lea e ave mo galuega faavaitaimi i atunuu mamao. Ua mafua lenei fautuaga a le afioga i le sui usufono ina ua fesiligia e le au tusitala ma le au faasalalau i le aso ananafi e tusa ai o vaega sa ia fia lauga ai i le Maota Fono. Peitai ua le mafai ina ua faatulai ese o ia mai le Palemene i le taeao ananafi mo le umi e 24 itula. Na saunoa Lealailepule o nisi o vaega sa fia lauga ai, o nai o tatou tagata lea e ave i galuega faavaitaimi e tatau ona faamamafa ia suega mo i latou ona o lea ua oo mai lipoti i nisi o tamaitai lea ua maua o lo o maitaga, aemaise o nisi o tamaitai ua fananau se i tulou. Ae le gata i lea, o tagata o lo o galulue faavaitaimi o lo o ua lipoti mai foi e tele ina gasegase. Faaalia e Leala, i le taimi a o tulai mai le faigamalo tuai sa matua mataitu lelei aiaiga i tagata o lo o auina atu i atunuu mamao i galuega faavaitaimi, ma o lona talitonuga e tatau lava ona faaaogaina e le faigamalo o lo o ua i ai nei faiga faavae ma alafua e pei ona faataatia aua lava o tatou tagata e auina atu mo nei galuega taua. Na ia saunoa o lenei vaitau ua vaaia ia le toatele o nisi o tamaitai aemaise foi o alii o lo o ua maua mai lipoti ua maitaga ma gasegase le itupa o alii ma ua fesiligia ai le faatinoina o kilia e le gata o le Matagaluega o le Soifua Maloloina aemaise ai foi o le Matagaluega o Leoleo. O le vaiaso ua mavae, mo le silafia lea na maliu faafuasei ai foi se tama fanau a Samoa o lo o galue i galuega faavaitaimi i Tasmania i Ausetalia. O lo o fai ai suesuega i Ausetalia i le mafuaaga o le uma faafuasei o le soifua o si nei taulealea e 27 tausaga le matua mai Papa i Puleia i Savaii. A o i ai i luga o le pasi, sa foi ai i nofoaga o lo o aumau ai ina ua maea galuega o lena aso. E avatu ai faamaisega faapitoa i aiga o si nei taulealea ona o le motusia faafuasei o le mafutaga a o i ai i atunuu mamao e saili manuia aua aiga o lo o faamuli atu. Faafofogaaga a le atunuu aemaise lava o paaga le Loa Bay. Ia o se tepa na e ala i tatou tala mai Samoa i lenei foi aso Lua, le aso muamua lenei o Fepuari. Ia aua lava lau faafofogaaga ia ma lou silafia o nisi foi o vaega o lo o aga i ai ia le faigamalaga a le atunuu i le amataga o lenei tausaga. Ia pei ona i ai ia le faalavelave foi na i le afioaga o Samalaeulu, ia i ai pea faamafanafanaga a le Atua i aiga o nai nei taulelea. Ia e pei lava ona avatu fautuaga a le Matagaluega o Leoleo aemaise lava o le pesepese mai pea a le Ofisa o Vaai Tau, ia aua ne i seetia i tatou aemaise lava i peau o le sami, ona o lo o tele ina aumai ia lapataiga, ia aemaise lava le au fagogota, o le aufaifaiva, i latou o lo o gagauina le vao, ia aemaise foi o le sami, ina ia tautuana tulaga o le tau e moni lava o lea ua toa mai, ia ae i ai lava tulaga faapena e pei ona maumau ai foi soifua o nai nei taulelea. Talosia ia ia vave ona maua le tino o le isi taulealea, ia ae avatu ai faamaisega a autala mai Samoa i nai aiga i Savaii i le afioaga o Samalaeulu ona o lenei foi faalavelave. Ia, aemaise ai foi ia o nisi o mataupu e pei ona laga foi ia e nisi o nai tagata o lea lava e aumaia lipoti o lo o faigaluega i totonu o le NEOC, ia po o le centre lea o lo o tapuvaetasi uma i ai ia tulaga i le mataituina o faalavelave faafuasei po o le NEOC. Ia o lea lava e latou te aumaia lava lipoti nei ina ia iloa e le atunuu, ia ma tilotilo ai foi ia le Komiti ia aemaise o i latou o lo o faauluulu i ai le Komiti ina ia faia i ai suesuega. Tautuana i tatou o lo o faanofoesea faamolemole, ia e alofa i nai ou aiga aemaise o Samoa. Ia aua a faapea o lena ua e sola mai tua ona o le tupe ma le a, Ia, o tupe e toe maua, ia, a pepesi le faamai i tua i le atunuu, ia, ona alofa ai laia lea. Ia, o tulaga na e pei ona tuuina atu, ia, e le mafai lava ona matou aoaia lo outou paia ma lo outou mamalu, na o ni fautuaga e tuuina atu, tatou talifofoga, tatou lima ia mama i taimi uma, ia ma tatou vaccination cards ina ia feaveai pea taimi uma, ia aemaise o le o le va faatulagaina lava lea o lo o le usitaia e le tele o tagata i taulaga ma nofoaga tumutumu, faamolemole ia tausisia le 2 mita. Ia o tatou tala na mo lenei aso, ia faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lo o feagai ma le atunuu. Tatou toe feiloai i le aso a taeao mo le taimi nei, tofa soifua.